lagi. Man, Irman, Irman. Jangan begoyang nggak, Bu? Ya Bang Ustadz pegangannya Bang Ustadz. Satu, dua, tiga. Anda sampai jatuh. Antum. Aduh. Ya Allah. Aduh. Ngapain? Terus doa terus. Terus doa terus. Terus doa apa lagi udah Ustadz? Iya Bang Ustadz, doa minta Bang Ustadz jadi pemimpin pesantren An-Nur udah. Terus doa Bang Ustadz hadir di dalam istiqorohnya Kak Fatin udah. Gimana? Udah seulah adabnya. Terus doa terus. Terus. Ya Allah. Khusuk, lebih khusuk. Terus, terus doa terus. Assalamualaikum Pak Ustadz. Waalaikumsalam. Pak Ustadz dipanggil sama Umi. Syukron. Kum. Ya. Assalamualaikum Pak Ustadz. Waalaikumsalam. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillah ya Allah. Gabuk, Irman. Doa antum diijabah sama Allah. Iya udah Ustadz. Ah, dompet orang susah nih. Kagak ada harganya yang begini mah. Yang mana orang? Yang mana orang? Kismin nih. Ini apaan lagi ya? Pak, mau dibakar. Jangan. Please, jangan, Bang, jangan. Jangan. Jangan, Bang, jangan. Maksud lo apa jangan? Tolong jangan bakar cincin gue, Bang. Oke, gue ceritain. Gue ini kecopetan, Bang. Dan itu cincin gue. Tapi muka lu, muka penadah nih. Lo ngomong jangan sembarangan ya. Gue ini bisnismen. Lo nuduh bisa masuk penjara lo. Hei, santai aja dong lu, coy. Siapa juga asal main tuduh. Gue begini-gini juga punya saksi. Bapak telah mati. Mana sih lu berdua? Banyak omong lo. Ya Allah, kampleng atau masa depan gua, cinta gua musnah, musnah semua harapan, kampleng atau cincinnya kebakar. Kenapa lo? Cincin gua lu bakar. Siapa yang bakar cincin? Tuh. Gue nih bisnismen, ya. Gue bukan orang bodoh. Siapa lagi yang bakar cincin? Itu yang gue bakar tempatnya, nggak ada harganya. Cincinnya masih ada. Cincinnya masih ada, Bang? Alhamdulillahirabbil alamin. Mana cincinnya, Bang? Kalau tuh cincin masih ada, lo mau bayar berapa? Berapa aja, Bang? Please. Ya, berapa aja? Please. Enak nih bisnisnya Oke, begini oke. nih. Gua terima. Emang bangke nih cincin, ngendus-endus aja lo. Bang, lo kagak punya yang lain lagi nih selain ini? Oh ada. Ada ya? Nih. Waduh, wah, gawat tuh. Woi, bagusan juga cincin gua lo lihat nih. Capek gua bebein lu, ha? Ya apa? Muka lu biasa aja. Gua gulung juga lu. Apa? Emang lo yang aja yang punya begitu? Iya, coba lu gimana? Nih, tuh, ujang bisa. Lebih dari bisa gitu. Gua kubur lo. Gua nggak ngubur, gua nggak ngeraup, gua gulung. Lu, gua bilangin ya, sujud syukur abis ini. Karena gua masih ada urusan yang lain ya. Capek gua ngurusin aki-aki macam kayak lu ya. Ntar abis lu, gua ingetin muka lu, gua tandain. Gue tandain. Ayo, cabut. Jalan. Muka lu biasa aja. Ayo. Lo tandain muka gue nih. Lo liatin muka gue. Woi! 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 Alhamdulillah. Masih jodoh nih mobil. Aduh. Bang. Aduh. Abang ada perlu apa kemari? Abang ini. Ada apa? Belum tanda tangan. Nah, tanda tangan dulu dah. Gua kira kenapa? Cari-cari susah. Emang wajib nih? Kudu. Udah, gue pinjem badan abang ya. Buat apa? Posisi gue udah enak gini, ya. Sakit pinggang? Enggak, aman, aman. Udah sini ya. Ngapain sih, Bang? Badan abang nempel di mobil. Kagak apa-apa, aman. Lu gak cayaan banget sama gue lu. Mobil saya aman kan nih? Insya Allah aman. Abang lihat aja tuh. Kagak ada yang baret sama sekali tuh. Seperti semula. Tuh, lihat. Bener nih. Ya bener lah. Kenapa-napa? Kagak ngape-ngape. Oh, udah tanda tangan deh. Deh. Kena juga tuh orang. Bang. Ada apa lagi nih? Ini bener nih mobil gak kenapa-napa? Kagak apa-apa, kagak percaya banget sama gue. Abang ngapain nempel-nempel nih? Mau gue, badan-badan gue mau nempel juga terserah. Gue mau rebahan di lantai juga di aspal nggak apa-apa, terserah gue. Tapi bener nih mobil aneh nggak kenapa-napa ya? Kagak ngape-ngape, udah lu kagak percaya banget. Dah, mendingan lu pergi sana. Amat. Aduh, Irman. Jangan begoyang nggak bu? Itu yang sohe dong, aduh. Ya Allah, pakai naik tangga lagi. Man, Irman, Irman. Jangan begoyang nggak bu? Ya Bang Ustadz pegangan ya Bang Ustadz. 1, 2, 3. Anda sampai jatuh. Antum. Aduh. Ya Allah. Ngapain si Fang? Apa dia tahu kalau Umi mau mengumumkan hasil istiharahnya Fatin bidadari syurga anak? Bisa jadi udah Ustadz. Gitu Bang Ustadz. Go. Ang, ya. Kamu teh cuma nitip surat saja, nggak pakai yang lainnya begitu? Kayak coklat, bunga, biar romantis. Iya sih Mang, tapi insya Allah saya mah yakin surat ini teh bisa lebih daripada coklat dan bunga. Ang, kamu tuh yang sabar ya. Mudah-mudahan nama kamu teh disebut sama Neng Fatin. Amin ya Allah, amin. Alhamdulillah tuh Mang kalau disebut mah. Maaf ya Mang ya, saya pamit. Iya, ya, Pak. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itu surat jangan lupa Mang. Iya, ya. Mari Bang. Insya Allah, Ang. Anda sudah siap mendengar nama Ana disebut sebagai hasil dari istiharahnya Dek Fatin Umi. Ana siap lahir dan batin. Maaf Farouk, ini bukan soal itu. Kami sedang membicarakan ustadz tambahan untuk mentor santri. Ana siap Umi. Umi tidak salah sama sekali memilih Ana. Ana siap 24 jam. Ana siap Umi. Maaf Farouk, ini juga bukan soal itu. Umi dan para ustadz pengajar yang lain sudah sepakat untuk menunjuk Ustadz Jainal. Tapi kamu tidak usah khawatir, Farouk. Ada tugas tambahan dari Umi buat kamu. Apa kamu siap? Ana siap, Ustadz Zainal. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Katakan saja apa tugasnya. Tugas kamu bantu Mang Kandar di dapur. untuk menyiapkan makanan para santri. Dan kalau bisa bantu masak dan nyuci piring, ya. Betul itu Ustaz. Betul.